Tourne vers papa comme ça. Tiens, tiens, tiens. Un caca qui sourit. C'est Donald Trump. Tiens, C'est Donald Trump. c'est comme ça. Comment on fait ça, hein? Il y en a déjà 2 trous ouverts. Moi, j'en ai acheté un. La guacamaya? Regarde ici, maman va te montrer les meilleures façons, je vais te demander. Vas-y, tu peux. Je lâche ta main. Tu peux aller te promener.